so the kind of harp that we're playing this evening is should be really all over the place in Ireland because it's depicted in the national emblem. But sadly, we almost never hear it because the early Irish harp died out in the years after 1800 and it was replaced by the modern Irish harp, which now has nylon strings and semitone levers. It's a completely different instrument to the early one. So um, we're really delighted to be in the rare position to present you with a whole evening of early Irish harp. So um, in, in all sorts of different guises, you've heard three different kinds of playing so far. And now you're going to hear something completely different. um, so I'm really thrilled to have Dimerc McGillifdija, uh, the, the very well-known sean-nós singer from Donegal with me. And we've been working, we, we worked uh, all over the COVID period on Zoom, and then finally we met up. We're recreating, we're reconstructing 17th and 18th century Irish harp songs. Um, so you heard Eilish sing some in the first half. We're going to give you a few more. Um, and most of these were collected by uh, the person you've heard of already this evening, Edward Bunting, who was a 19-year-old church organist in the 1790s when he uh, was given the job of writing down the music of some of the last players who were playing in this old tradition. So um, mostly everything we do is from his, his manuscripts. Now the first song uh, is maybe the one that's not a Harper song, Moira, or Moya, as you would pronounce it in your, uh, in your very strange Donegal Irish, because I speak Munster Irish. So I find Donegal Irish totally strange. Um, so Moya, um, or Moira, uh, is the, uh, the first love song that we'll do. It was, it was actually co uh, collected by a Kilkenny man, uh, James Cody. That's true. Uh, James Cody, maybe a piper. Um, Thug mé gean di an uair a bhí mé óg 's ariamh ní raibh m'intinn go fóill. Ab fhearr liom na 1000 punt den ór a ghlaoigh sí m'aigne ar líne binn beo. The most famous harper in Ireland, really of all time, I suppose, and certainly of the 18th century, was Thurlough Carolan, who left very many melodies, song airs behind him. He was famous in his own lifetime. Jonathan Swift in Dublin was very keen on him. People translated his songs into English, and he's still considered to be sort of the national bard, as it were. And the great love of his young life was Bridget Cruise, and he composed at least 3 songs for her. So we want to perform for you this evening one of the airs that hardly ever gets an outing. It's not the most common Bridget Cruise air. It was collected from a very old harper who, in the 1790s, and Dimerick found little bits of lyrics on the manuscript page, which helped him find the lyrics that we could sing, that we could sing the song to. 'S a Bhríd bheith sásta an véarsa 'gus cad an méid úd a deirim 's nuair beidh mé fite bím sa tré lang. Sin truaighe ná léir leatsa m'aingeal. Siúd an gléas a mbím do ghéasadh a chúl na bpéarlaí rómra. 'S go dtig lasadh na dhéargara fríd mo thaobh clé ná chuireas mo chéad faoina brí. 'Sé mo chrá rún gan mé 'gus tú. I gCúige Mumhan in éineacht ná thíos sa tsruth ar choillte dlútha 's gan fios ar na bheidh éinne. Bainfidh tú craobh maidin chiúin, baint corróg is úllín de ghéaga, 's gan do leabaidh fúinne fir is caoineadh agus tuilleadh cúram Mairéad. 'Sé mo chrá arís nár admhaigh Críost mé bheith mar seal ar Éirinn 's ní mar gheall ar mhaoin 's ní mar gheall ar aon 's ní mar gheall ar thaoide Ghréige ach mar gheall ar níon na mball dlí ab fhearr groí agus béasaí. Déanfad creathadh díri is marú daoine ná mar bhí ma Bríd lena bréagadh. A bhéilín poirt is binn an chláirseach, Tabhair ionam is mé mas féin di, Seo mo lamh duit go bhfuil mo ghrá leat. 'S ná ndéanfainn do thrá ar aon chor Mar an eala bhán ar an lá snámh Tá píob sa bhráid mo chéad ghrá. Sé mo chreas mo chrá gan mé leat fáiscthe na ngleanntán fásaí na sléibhe.